Okay guys, so maghimo mig avocado ice candy flavor. Ug ato nang giablihan ang atong avocado mga higala. Okay, so just mix the cornstarch with water, not hot water. Okay, so just add the sugar to the water and melt it. So add the cornstarch to the mixture of sugar and water and stir well. Okay, so kay social man ta atong i-blender atong avocado. Diba? Social ang peg atong i-blender kay kapoy magmash-mash mga higala. And avocado is well blend and ready to mix na. Kung atong mixture sa cornstarch and sugar, wow, luto na. And we are going to mix the avocado to the blended cornstarch and sugar. So, i-add na nato ang atong condensed milk. Any condensed milk brand will do. And ready to pack na atong mixture sa ice candy. So, we're going to start packing na kay it's cold na. Og ang pinaka-struggle nga part sa kuha kaning paghigot na gyud. Laban. Okay. Takos-takos pa more. Og naumanamig pamutos. Ang mga dagkog putos para na sa madri og sa pari. So avocado, gisaglan na mo coffee. So waiting amo gahi.